场地址。Мен Астананы көрген адам мындай сапында түзе беремін ғой. Қазір мен арнау деп аталатын әлемдік турнир өтіп жатыр. Осы апта бұрын Америкада 20 мың адамдық, 19 мың адамдық үлкен Барклай Центр деп аталатын стадионда өткіздім. Енді 在 Barclays 的一个体育馆那边举行了一个19000人的一个演唱会。那个迪马西你好，那个我这里是那个人人网在直播，然后现在里面很多观众都很喜欢你，然后您可以用那个中国中文话，然后跟大家打个招呼吗？中文。大家好，我是迪马西，我是哈萨克的翅膀，我爱你们。谢谢。然后另外就是想问您一下，就除了您在歌唱这一方面，有没有想去尝试一些其他方面的，比如说影视拍电视剧之类的，有没有这个尝试？осы сұрақ қай елде жүрмесін де көп қойылатын сұрақ. Енді ол болашақтың еншісінде, негізінде Алла қаласа енді көре жатамыз, бірақ дегенмен дәл қазір әлі сөйтіп жолды қойып кетіп түбегейлі басқа бір салаға бет көтеру қазір ойымда жоқ. Егер қолдан келіп жатса ұстаздармен дайындалады, көптеген мына актерлық шеберлік жағынан дәріс алатын шығармын, бірақ әлі тәжірибелі актермін, киноға түсуге дайынмын деп айтуға әлі ерте деп ойлаймын. 有好多这方面的记忆，想他拍照拍电影的这些记忆，但是他说如果我提升自己的这方面的能力，才能可能开始做这个。好的，最后一个问题。那个预祝您2020年在新的这个音乐道路上，就是能够再更上一层楼，然后给我们大家带来更好的作品。谢谢。